кӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 11-абилеб май, гӀинтӀами цӀиял харбазухъ. Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильев дандчӀвана КӀудияб ВатӀанияб рагъул ветераналгун. ДандчӀваялъе квер бакъана республикалъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀиялъул министерствоялъ. Владимир Васильевасда цадахъ рукӀана республикалъул хӀукуматалъул председатель Артём Здунов, Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулев Владимир Иванов, Дагъистан Республикалъул захӀматалъул ва социалияб цебетӀиялъул министрасул ишал тӀуралев Расул Ибрагьимов, Олимпиялъул чемпион ГӀабдурашид Садулаев ва цогидал. Жакъа къоялъ халкъул гӀалам ккун буго нужер гӀакълуялде. ХӀажат буго бихьараб кьогӀлъиялъул, гьалмагъзабазул ва нужерго бахӀарчилъиялъул бицине гӀун бачӀунеб гӀелалъе. Цойги нухалъ баркала жакъасеб роцӀцӀараб зобалъухъги, ракълилаб дуниялалъухъги нужее, – ян абуна Дагъистаналъул БетӀерасул ишал тӀуралес ветераназдехун вуссун. Тахшагьаралъул бетӀераб майданалдаса бахъараб Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб проспекталдасанги ун, Леваневскиясул къотӀносанги сверун, Родопалъул бульваралде, Авар театралда цере щвезегӀан, ВатӀан цӀунаразул сураталги рорхун ккун, хвел гьечӀеб полкалъул наслабазул парадалда гӀахьаллъана 30 000-гогӀан дагъистанияв. Унго-унголъунги кӀудияб асар гьабулеб хӀал букӀана рагъулал хъулухъчагӀазул музыкаялда гъоркь къокъа-къокъаби гьарун цере унел батӀи-батӀиял районазулги, хъулухъазулги, гӀисинал кадетазулги, муниципалиял гӀуцӀабазулги, политикиял партиябазулги, спорталъулги вакилзабазул маршалъухъ балагьараб мехалъ. Гьединаб хвел гьечӀеб полкалъул наслабазул цо къокъаялъе бетӀерлъиялда вукӀана Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул ишал тӀуралев Владимир Васильевги. Рагъда шагьидлъаразулги нилъгун гьечӀел гьел бахӀарзазул суратазухъ балагьун, гьезул хӀалада лъараб гӀадаб, нилъерго черхги цӀунцӀрахунеб хӀал букӀанин абизе ккола гьениб. Гьеб гӀадатиял рагӀабаз бурцунареб, багьа кӀудияб бергьенлъиялъул къоялъгӀаги гӀемераб жужахӀалъул гӀакъуба бихьарал гьел гӀадамаз гӀодобе тӀураб бидулги, гьез рахарал захӀматал гӀумрудул гӀуразулги хӀисаб гьабизе, ракьалде къулун, гьелъул хӀурмат гьабизе тӀадаб буго нилъеда. Инсанияталдаго тӀокӀалъ додинаб вахӀшилъиги захӀмалъиги бихьизе хъван батугеги. Гьединго тадбиралда гӀахьаллъана Дагъистаналъул хӀукуматалъул председатель Артём Здунов, Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул ва БетӀерасул администрациялъул нухмалъулев Владимир Иванов, МахӀачхъалаялъул мэрасул заманаялъ ишал тӀуралев Абусупиян ХӀасанов ва цогидал. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель Артём Здуновасул нухмалъиялда гъоркь тӀобитӀараб данделъиялда кӀвар буссинабуна регионалда гӀумруялде рахъинарулел ва гьаризе ракӀалда ругел инвестициялъул проектазул. Гьедин лъазабулеб буго Дагъистан Республикаялъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул пресс-хъулухъалъ. ХӀукуматалъул нухмалъулесул рагӀабазда рекъон, чанго проект цӀакъ кӀвар бугеб, гьоркьоса къотӀичӀого тӀубазабулеб бугеб къагӀидаялда хадуб хал кквезе ккараб. Гьединго рачӀунел руго цӀиял проекталги. Мисалалъе, КАМАЗ компаниялъе къваригӀун буго республикаялда сервисалъулаб центр рагьизе. Гьелъ рес кьезе буго гӀемерал гӀадамал хӀалтӀудалъун хьезаризе. ГьабсагӀаталда жаниб балагьулеб буго гьединаб бакӀ тӀад базе бегьулеб ракьул участок. Гьединго руго къватӀисел пачалихъазул ва Россиялъул цогидал регионазул инвесторалгун гӀумруялде рахъинарулел проекталгиян абуна Артём Здуновас. Экономикаялъулгун территория цебетӀезабиялъул министр ГӀусман Хасбулатовас абуна, КАМАЗалъул проект гӀумруялде бахъинабизе ракьул участок батун бугин ва хӀалтӀи байбихьизе бегьулин. Данделъиялда бицана Шамхал терминалда «Юграгрохолдинг» ООО-ялъ базе тӀаде босун бугеб теплицабазул комплексалъул, рагьизе ракӀалда бугеб туристикиябгун ччугӀил комплексалъул, МахӀачхъалаялъул аэропорталда балеб бугеб эжро-вокзалияб комплексалъул ва цогидал проектазул. Тылалъул хӀалтӀухъан, захӀматалъул ветеран МухӀаммад Булатовасе исана тӀубала 90 сон. Гьесда юбилей баркизе ячӀун йикӀана халкъ социалияб рахъалъ цӀуниялъул управлениялъул нухмалъулей Элина Ибрагьимова. Гьелъ шагьаралъул округалъул бетӀер ГӀабдулмежид Сулеймановасул рахъалдасан ветеранасда баркана юбилей, гьарана гьесие талихӀ, рохел, щулияб сахлъи. Гьелдаго цадахъ гьелъ юбилярасе кьуна Россиялъул Президентасул рахъалдасан ракӀалде щвеялъул сайгъат. Булатовасул руго щуго лъимер, 16 лъималазул лъимал, 22 лъималазулги лъимал. Юбилярас абуна, жив цӀакъ разиго вугин гьабураб хӀурматалдаса, живги ракӀалде щун гьоболлъухъ рачӀиналдасаян. МухӀаммад Булатов гьавуна 1928-абилеб соналда Дагъистан АССР-алъул Татляр росулъ. Гьесие щвана ЗахӀматалъул ветеран орден, юбилеялъулал медалял, гьединго мустахӀикълъана Дагъистаналъул хӀурматияв нефтяник абураб цӀаралъеги. Россиялъул Президент Владимир Путинил указалдалъун Дагъистаналъул Верховный судалъул председательлъун тӀамуна Сергей Суворов. Сергей Суворов гьавуна 1965-абилеб соналъ. Судалъул хӀалтӀуда гьесул буго 22 сонил хӀалтӀул хӀалбихьи. Цебеккун гьес нухмалъи гьабуна Твералъул рагъулаб гарнизоналъул судалъе. Гьесие кьун буго «Судалъе ритӀухъаб хъулухъ гьабуралъухъ» абураб Россиялъул судазул советалъул гӀаламат. Санкт-Петербургалда хӀурматияб къагӀидаялъ тӀобитӀана 73-абилеб КӀудияб бергьенлъиялъул сон кӀодо гьабиялъул тадбир. КӀудияб ВатӀанияб рагъулъ советияб халкъалдаго цадахъ гӀахьаллъи гьабуна нус-нус дагъистаниязги. Санкт-Петербургалда бугеб Дагъистан культуриябгун лъай-кьеялъул гӀолилазул централъул гӀахьалчагӀаз тӀугьдул лъуна Писаревасул цӀаралда бугеб мемориалияб хабалалъ. Реццалъул паркалда Ленинградалъул блокада бихьарал рагъухъаби дагъистаниязул хӀурматалда. Чачаназ, ингушаз ва дагъистанияз бусурбабазул гӀадаталда рекъон гьениб дугӀа-алхӀам цӀалана инсухълъи цӀунулаго рухӀ кьуралщиназе. Гьез ракӀалде щвезаруна Синявиналъул рорхалъабазда, Невскиялъул пятачокалда, Ораниенбаумалъул горсверудасан Ленинград эркен гьабиялъухъ гӀахьаллъанщинал кавказиял. ВахӀшиял рагъазулъ нилъер ракьцояз бихьизабуна къо-хӀехьиги, баччана яхӀги ва гӀемерисел бахӀарчиялда хвана. 1943-абилеб соналда Невский пятачокалда ккараб рагъулъ январалъул 2 къоялда жаниб МихӀрам Ибрагьимовас 50 фашист чӀвана. Гьебго соналъул риидал Синявиналъул рорхалъабазда гьев бахӀарчилъиялда хвана. Гьединго бахӀарчилъи бихьизабуна рагъулав врач АбусагӀид ГӀисаевас. Живго лъукъун вугониги, операцияги гьабун, гьес хвасар гьавуна лейтенант Петровги, жеги анкьгониги рагъухъанги. Цогидалги хвасар гьарун хадуб, жиндирго гӀемераб би чвахун букӀиналъ тухтурасе къадар щвана. Бицен гьабулеб Невалъул пятачокалда хваразул сияхӀалда гьоркьор руго кӀудияв лейтенант ГӀалимурад Мердалиев, кӀудияв сержант Михаил Зигангиров, МухӀаммад ХӀабибуллаев, ГӀумахан ИсмагӀилов, Абутасфар Керимов, Къасум Караханов, Мирашкул Матузалов, АхӀмад МухӀаммадов, Михаил Алексеев, Надир ГӀумаров, ГӀабдул ХӀайбуллаев, Халикъ Чупанов ва Салим Чергизханов. Бихьизабураб гьунаралъухъ ва бажариялъухъ рагъулал шапакъатал щвана Нурмет СафаргӀалиевасе, Шагьмардан Шагьбазовасе, Магъарам Керимовасе, ХӀасан ХӀасановасе ва гӀемерал цогидалги дагъистаниязе. Гвардиялъул эскадрильялъул командир Юсуп Акаевасе щвана кӀудияб пачалихъияб шапакъат, Совет Союзалъул БахӀарчиясул цӀар. Гьесул цӀар меседил хӀарпаз хъван буго Санкт-Петербургалъул Бергьенлъиялъул майданалъул монументалда. 900 къоялъ халат бахъараб Ленинград тушманас жаниб сверизабиялъул хӀасилалда ракъунги, ругьунги, бомбабазда гъоркье ккунги хваразул ва чӀваразул 186 вацлъиялъулал хобалалъ рукъун руго 420 азарго шагьаралъул гражданин. Гьездаса 70 азаргояв ккола Ленинград цӀунулаго хварав рагъухъан. Гьезда гьоркьор руго азаргоялдасаги цӀикӀкӀун Дагъистаналдаса васалги. Гьезул киназулго рухӀал алжаналда хӀалхьун ратаги, инсанияталдаго тӀокӀалъ гьединаб балагь бихьизе хъван батугеги. Дербент шагьаралъул тарихияб централияб мажгиталда тӀобитӀана республикаялъул гӀалимзабазул мажлис. Тадбир тӀобитӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам МухӀаммад аварагасул асхӀабзабазул ва шайих МухӀаммад Ярагъиясул хӀурматалда. Мажлис тӀобитӀана Дагъистаналъул муфтияталъул ва шагьаралъул администрациялъул жигаралдалъун. Гьенир гӀахьаллъана Дербенталъул бетӀерасул заманаялъ ишал тӀуралев Энрик Муслимов, гьесул заместитель Жамалудин Алирзаев, Дагъистаналъул муфтиясул заместителал ГӀабдулла Аджималлаев ва АхӀмад Кахаев, республикаялъул шагьаразул ва районазул имамал ва цогидал. Республикаялъул муфтияталъул пресс-хъулухъалъ лъазабухъе, мажлисалда цере рахъараз бицана гьединал тадбиразул бугеб хиралъиялъул, Дагъистаналъул халкъ миллатал диналда сверухъ цолъизе ккеялъул ва гьединго гьаруна батӀи-батӀиял темабазда сверухъ вагӀза-насихӀатал. Энрик Муслимовас киназего саламги кьун, администрациялъул рахъалдасан баркала кьуна экстремизмалдагун терроризмалда данде къеркьеялда сверухъ гӀалимзабаз гьабулеб бугеб хӀалтӀухъ. Гьединго гьес бицана ислам кколин ракълил ва лъикӀлъиялъул дин абун. Гьединлъидал нилъеца лъималазе тарбия кьезе ккола унго-унгояб ислам бичӀчӀуледухъ. Аллагьасда гьарулеб буго нилъер гьаб мажлис къабул гьабегиянги абун, гьари-дугӀаялда лъугӀизе тана жиндирго кӀалъай Муслимовас. Спорталъул гӀумруялдаса. Лаваша росулъ тӀобитӀана гӀадатаблъун билълъараб Дагъистаналъул миллиял тайпаялъул хӀаязул чемпионат ва миллиял кучӀдузул фестиваль «МугӀрузул гьаракь». Исана гьеб байрам тӀобитӀана Россиялъул мустахӀикъав учитель, СССР-алъул эркенаб гугариялъул спорталъул мастер НурбахӀанд ХӀапизова гьавуралдаса 80 сон тӀубай кӀодо гьабун. Гьединго НурбахӀанд ХӀапизов ккола Лаваша росулъ тӀоритӀулел Дагъистаналъул миллиял тайпаялъул хӀаязул чемпионаталъе кьучӀ лъурав чилъун. Байрамалде рачӀун рукӀана Дагъистаналъул районазаса ва шагьаразаса гьалбал. Гьениб гӀахьаллъи гьабуна Лаваша районалъул бетӀер Шамил Дабишевас, гьесул заместительзабаз, районалъул идарабазул нухмалъулез, гьединго байрам баркизе рачӀун рукӀана хӀурматиял гьалбал. Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутат Мухтар ХаламухӀамадов, ГӀахъуча районалъул бетӀер АхӀмад Магарамов, Дагъистаналъул ЖКХ ва строительствоялъул министрасул заместитель АхӀмад АхӀмадов, Дагъистан Республикаялъул маданияб ирс цӀуниялъул агентствоялъул нухмалъулев Заур Кахриманов ва гьединго цогидал. Чемпионаталъул къецазда гьоркьор унел рукӀана рекере 100 ва 1500 метра, гира ва гьецӀо рехи, халалъуде кӀанцӀи ва чуял риччай. Тадбир рагьана ва берцинго нухда бачана Лаваша районалъул бетӀерасул тӀоцевесев заместитель ГӀабдусалам Дибировас. Районалъул бетӀер Шамил Дабишевас данделъаразда баркана байрам, бицана НурбахӀанд ХӀапизовасул хӀаракатчилъиялъул ва гьес гьарурал лъикӀал ишазул. Гьединго гьарана чемпионаталъул гӀахьалчагӀазе лъикӀал хӀасилал. Къецазул хӀасилазда 100 метраялъ рекериялда тӀоцеве финишалде вачӀана Руслан Максимов. 1500 метраялъул манзилалъул рекериялда тӀоцевесев ккана Къурбан Къурбанов. Халалъуде кӀанцӀиялда гӀахьаллъаразда гьоркьоб тӀоцебесеб баккуна Арсен ГӀабдулкеримовас. Гьединго тӀоритӀана къецал гьецӀо ва гира рехиялъул батӀи-батӀияб гӀелалъул гӀахьалчагӀигун. ГьецӀо 8 килограмм ва гира 32 килограмм рехун тӀоцебесеб баккуна МухӀаммадсалам МухӀаммадовас. Гьел къецазда хадуб байбихьана чуял риччаялде. Гьениб гӀахьаллъи гьабуна Дагъистаналдасаго рекеризе къуватал чуяз. 2000 метралъ бекерун бергьана Лавашаса БахӀандовасул чу Кауфман. 4000 метралъ рекераразда гьоркьоб тӀоцебесеб баккуна гъоркьа Жунгутай росулъа ХӀамзатовасул чу Динамик. 6000 метралъ рекеризе риччаразда гьоркьоб тӀоцебесеб баккуна Унсоколо районалдаса МухӀаммадовасул чу Сабхат. Чемпионаталъул киналго бергьаразе ва призазе мустахӀикъазе кьуна грамотаби, кубокал ва гӀарцул шапакъатал. «МугӀрузул гьаракь» фестивалалда гӀахьаллъи гьабуна Лаваша, ГӀахъуша, Лак, Гъуниб, Дахадаев, Кули, Гъайтагъ ва цогидал районазул миллиял кучӀдул ахӀулез. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме «Исламалъул каламалъухъ».